Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 14 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, lo dernyen zour rankont Komisyon Klima Leta Zil Lafrik, bann partisipan in vizit serten landrwa pour vwar progre ki Sesel in fer dan sekter elektrisite e lenerzi renouvlab. Minister Ledikasyon pe travay pour donn plis sipor bann zanfan otis. Sa minister ti organiz en seminar ansanm avek lorganizasyon Otizm Sesel pour diskit ki mannyer zot kapab travay ansanm. Bann fermye dan rezyon Montagne Posée pou aprezan benefisye avek en nouvo proze delo ki pe al fer byento dan sa rezyon. Nou vwar bilten an detay aprezan. Komisyon Klima Leta Zil Lafrik ki Sesel pe dirize in reisi devlop e tonm dakor lo en plan pour gouvern e finans sa komisyon. Zot in fer sa pandan 3 zour ki group eksper e teknik sa komisyon ti zwenn kot lotel Savoy sa semenn. Zot in osi diskit bann lezot form sipor ki sa komisyon pou bezwen, ki enkli sipor teknik. Lo dernyen zour sa rankont, bann partisipan ti al vizit plizyer landrwa pour zot vwar progre ki Sesel in fer dan sekter elektrisite ek lenerzi renouvlab. Premye landrwa ki delegasyon Komisyon Klima Leta Zil Lafrik ti vizite ti kot power plant PUC Roche Caiman. I enn parmi bann proze ki Sesel in devlope pour redwir e adapte avek lefe sanzman klima. Sa vizit ti ganny fer dan kad premye rankont group eksper teknik Komisyon Klima Leta Zil Lafrik ki ti fer isi sa semenn. En keksoz ki osi nou profite fer ek sa rankont, se enkli bann lezot aktivite. Pa zis en aktivite kot zot zis vini asize dan lasal, me aktivite kot i annan en konponan networking, en konponan kot zot kapab zwenn pa zis nou local counterpart, minister, bann lezot departman, me osi zwenn bann technical expert, bann partners enternasyonal ki isi, bann World Bank, IUCN, UNICA, enn de bann partner kle dan sa lanvironnman ki sa komisyon in ganny set up. Bann manm delegasyon ti konpri bann o zofisye sorti dan bann minister, eksper teknik sorti dan tou le wit pei manm e bann lorganizasyon ki partener avek sa komisyon, ki enkli Komisyon Losean Endyen ek Linyon Afriken. Dokter Raja Shafil ti reprezant Sant 4C Marok. Le Centre 4C Maroc est là parce que le Maroc est un pays partenaire fondateur des trois commissions climat en Afrique, à savoir la commission climat du bassin du Congo, la commission climat du Sahel et cette commission des États insulaires d'Afrique. Ce qu'il faut savoir, c'est que ces trois commissions ont été créées en marge de la COP 22 qui s'est tenue au Maroc, à Marrakech, lors du sommet sur le climat qui a été initié par Sa Majesté le roi Mohamed VI, roi du Maroc, et que c'est à ce titre que notre centre, qui est un centre d'appui aux politiques climatiques dans toute l'Afrique, participe à cette réunion et donc pour contribuer au débat et apporter son appui technique dans ce sens pour une opérationnalisation réussie de cette commission. Lot landrwa ki sa delegasyon ti al vizite ti kot batiman Lasanble Nasyonal. Laba, nou lekip ti ganny demande pour reste an deor baro pandan ki bann partisipan ti fer zot letour pour vizit zot proze lenerzi renouvlab e aprann lo zot plan pour redwir konsomasyon elektrisite. Partisipan sorti Sao Tome e Principe i dir ki serten sa bann proze i kapab vin en legzanp pour son pei. It's interesting because you join all of type of energy, or from hydraulic, for generators and solar. In Sao Tome, we now, we trying to, we already installed our first solar energy, and to see if we can get better on our electric production. And coming to Seychelles and see how you do, the way you do, is good for us to take this experience to my country. Zot ti osi an dernyen al vizit nouvo danm La Gogue, kot zot ti ganny leksplikasyon lo rekonstriksyon sa proze an servan nouvo teknolozi pour ogmant son kapasite. Pandan sa rankont 3 zour kot lotel Savoy and Spa, bann partisipan ti ganny sans diskit lo en plan gouvernans ek finansman pour sa komisyon, enkli bann lezot sipor, parey sipor teknik. ki ti annan bann partners ki ti la osi pour prezant bann inovativ mekanizm finansman, parey bann Blue Bond, ti annan osi bann proze ki sa komisyon i kapab ganny sipor avek. E at the end of sa 3 zour, bann manm in agree lo en lagreman, ki nou kapab apel li en sort of a roadmap, ki mannyer nou pou operationalize sa African Island State Commission. E prezant li pandan COP28 ki ganny fer an Novanm. E nou pe plan pour have more technical discussion lo la, e then come up avek en striktir konkret, e pa zis striktir konkret, parey mon dir, en protokol pour li avek en statute ki etabli li. Louvertir rankont Komisyon Klima Leta Zil Lafrik ti fer Merkredi pase, kot Chairman sa komisyon, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti adres bann partisipan dan en mesaz video. Sekter ledikasyon pou donn plis sipor a lavenir bann etidyan ki annan kondisyon otizm. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek lorganizasyon Otizm Sesel, in organiz en seminar pour diskit ki fason sa minister i kapab donn plis sipor sa bann zanfan. Diferan profesyonnel, paran avek zanfan ki otis ti asiste sa rankont kot Olympic House, Roche Caiman. They get used to it, they can do it themselves. Lynn Lavigne pe partaz son leksperyans konman en paran en zanfan ki annan kondisyon otizm. I ti partaz ki teknik ti ed li ler son garson ti pe grandi e ki fason ledikasyon ti zwe en rol. Sa ti parmi aktivite dan seminar otizm. Bann partisipan ti osi diskite pour konpran ki mannyer sekter ledikasyon i kapab donn plis sipor sa bann etidyan otizm. Chairman Otizm Sesel, Christian Faure, in eksplike bi sa seminar se vwar ki bann sistenm ki annan an plas e ki mannyer zot kapab ed sa bann zanfan. Autism i pa one dimensional, i en multidisciplinary issues, i afekte lasante, ledikasyon, social affairs, financial affairs, tou keksoz. Me what better way than to have a seminar, bring everyone concerned in one room, e nou koze, nou diskite, nou idantifye bann challenge, me osi enportan, bann loportinite, e come up avek en plan, en plan stratezik, ki mannyer, in a comprehensive manner, nou pou bouz devan e adres autism issues dan Sesel. Sikolog skoler kot Minister Ledikasyon, Katrina Motti, in eksplike ki Minister Ledikasyon i angaze pour donn sa bann etidyan plis sipor. Nou anvi anmenn diferan lorganizasyon, endividi ki konsernen avek sa, deservi sa popilasyon, pour nou diskite kote nou ete e pli enportan, kote nou pou ale from now. Konmsi nou anvi annan en plan ki nou konnen i annan mankman, nou konnen i annan kantite zefor deza ki pe ganny fer, me i osi annan mankman, e ki mannyer alors, from la nou fer sir ki dan 2 an, 3 an, 5 an, nou pe bouze, e de pli zan pli nou pe kapab fer en pli bon louvraz an term de servi sa popilasyon. En keksoz mon krwar ki enportan pour nou konsidere, se ki, parey nou dir, if you know one child with autism, you know one child with autism. So, i pa en sel kalite, i annan diferan bezwen, i annan diferan lentere, diferan kapasite. So, i pa zis pour zanfan avek otizm, i pour egalman pour tou zanfan. Nou bezwen konsidere ki nou annan divers abilite, kapasite, lentere dan nou popilasyon zanfan. Alors nou bezwen pli fleksib, annan, konmsi fer sir ki letan nou pe konsider bezwen bann zanfan, nou pa mazin en sel model. I plis ki nou annan sa fleksibilite, nou annan diferan opsyon. Kekfwa i annan zanfan pa tou ki pou aprann dan menm fason, ouswa pa tou kekfwa ki pou aprann avek menm vites. Kekfwa i annan zanfan pou bezwen servi teknolozi pour zot aprann avek. I annan lezot zanfan ki zot bezwen servi, zot bezwen vreman tande kwa ki pe pase, i annan ki visuals i vreman enportan. So, prensip i plis ki nou agrandi sa ki nou annan, e nou annan diferan model ki available depending lo need sa zanfan li menm. Lo rikord diagnostik, i detekte kondisyon otizm dan anviron 140 zanfan. En garson 6 an sorti Au Cap in admit lopital Sesel apre ki in sibi blesir lo plizyer parti son lekor, sa apre ki i ti bat dan en sliding door letan i ti pe zwe kot son lakour. Son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 11h25 yer swar. En lanket dan sa ka in komanse. Bann drayver taksi lo Zil Pros in donn zot lopinyon lo nouvo tarif pour taksi ki gouvernman in met an plas. Nou a rapel ki Vis Prezidan Ahmed Afif ti anons sa bann nouvo tarif resaman. Tarif lo Praslin pou konmans 55 roupi premye kilomet e 45 roupi bann kilomet ki swiv, e La Digue, li, i 60 roupi par kilomet. Apre lanons lo nouvo tarif ki bann drayver taksi i bezwen konmans servi pour sarz zot kliyan, SBC ti ganny diferan reaksyon lo la. Laplipar bann drayver taksi lo Praslin i dir ki zot pa asire lo ki mannyer zot pou travay avek sa bann nouvo tarif. Nouvo tarif, mon pa kapab dir si bon, si pa bon. Mon esper fini konekte, nou a servi, nou a gete. Ler nou a roule, nou a gete, nou a gete konbyen mon gannyen bann landrwa. Mon a balans avek avan tou. Prezan la mon a konnen si bon, si pa bon. Pour le moman mon pa kapab dir nanryen si bon, pa bon, les mon servi, mon a konnen. Apre mon a balanse. Vi ki mwan mon annan gro transpor, mon pa konnen si pou dan mon lavantaz, dezavantaz. Vi ki avan mon ti annan pti transpor, ler mon ti annan miter, la mon annan gro transpor, mon bouz dan en lot nivo, mon annan en lot gro transpor, mon konnen si ler mon met miter pou dezavantaz mwan, swa lavantaz, se mwan mon a seye, mon a gete. Ou bezwen respekte regilasyon gouvernman pour met son miter, ou bezwen servi, pour sa kliyan pou war konpri, mwan osi mon a gete. Mon krwar pour dir i annan lavantaz, dezavantaz. Akoz nou Praslin, parey letan nou vini, mon pa konn lo kote Mahé, Mahé distans i pli long. Definitivman sa rate ki'n mete, si zot pe al pli gran distans, benefisye. Parey nou Praslin, si nou pe al pli pti distans, nou pou perdi en pti perdan, me selman letan nou pou al en pe pli lwen, nou pou benefisye. Me selman nou pe gete, parey nou, nou pri taksi isi Praslin i varye. Nou, nou menm, nou donn kliyan pti discount si nou war pour dir i neseser, si i pe pran nou en ale, apre en retournen. Me sinon, si i pe pran nou one way, nou kapab tir en pti zafer, me selman i depan konbyen, ki bor i pe ale. Me selman letan ou pe gete sa rate, definitivman, i annan bann landrwa ki nou ti sorti 300 roupi, i kapab ariv 450 roupi. Menm landrwa ki nou ti pran pour avan, e i kapab vin, letan nou pe al pli lwen, si nou ti pran, parey nou sorti airport pour al Anse Lazio, nou pran li 700, 750 roupi. E prezan, i pou tonm apepre 1200 e kek roupi. SBC ti osi koz avek serten dimoun ki pran taksi souvan. E annan ki dir ki zot vwar pri taksi i rezonnab, e lezot ki vwar i tro ser e prefere servi pirat. Bann drayver taksi, an zeneral, laplipar mon war zot, zot pran dimoun en pti pe tro ser. Akoz, par egzanp, pour sorti la, Lasose, pour ariv Grand Anse, ki en pirat pe pran en dimoun 200 roupi a 250 roupi, zot, zot pe pran ou 600 roupi a 500 roupi. Isi Praslin, pour sorti la Lasose, pour al lanmenm la Grand Anse, i 500 roupi. Pour sorti la Lasose, pour mont Konsolasyon, zot dir ou 500 roupi ouswa 400 roupi, zot dir akoz montanny. Selman zot transpor pa pran 500 roupi benzin pour ariv Konsolasyon dan montanny. Pa tro en dimoun ki servi taksi bokou, me selman last week, mon ti pran en taksi, me i ti anmenn mwan kot mwan, me mon ti war son pri ase, anse lablag, mon ti war son pri ase affordable, given ki nou konnen pri lavi mannyer i ete, me pour mwan son pri ase balanse. Mon pa konn lezot dimoun, me selman mon war li ase korek. Davis Fred, i caretaker Lasosyasyon Taksi Praslin. Koman en drayver taksi, i dir ki li i fer bann pti pri rezonnab pour bann kliyan Seselwa. Sa nouvo tarif, letan mon'n asize, mon'n analize, i pa en move pri. I abordab. Mon krwar pour dir i pou sa pri, i pou kapab elimin en pe sa bann, parey nou dir, overcharging ki kliyan, e sirtou bout ki mon apresye lo la, ki letan VP in koze lo meter, e mon krwar pour dir i pou bon. I pou Fermye dan rezyon Montagne Posée pou aprezan benefisye avek en nouvo proze delo. Sa proze i konstriksyon en baraz pour anmas delo ki pou apre distribye avek bann fermye. Minis responsab pour lagrikiltir i ekspekte konmans sa proze dan ankor en semenn. Se zis par deryer kot vye stasyon telekominikasyon Bon Espoir ki sa nouvo proze delo pou fer. Sa proze se pour konstri en miray an ros, koni koman en gabion wall, ki pou kapab anmas apepre 1000 met kib delo. Sa proze pe fer avek bi amelyor sitiasyon delo ki bann fermye dan sa rezyon pe fer fas avek. Claire Barra e Steve Labiche i de fermye ki'n viv dan sa rezyon pour plis ki 50 an. Madanm Barra, son laferm i apel Erval Farm e i sitiye zis par anba prizon. I vann diferan kalite fri ek legim kot en pti bazar Anse Boileau. Msye Labiche, son laferm i Montagne Posée, lo kote pour al Anse Boileau. Li i fourni lo demann. Toulede i dir ki sa proze pou en gran lavantaz pour zot. Plante, ou bezwen abandonn plantasyon, souvan plante, depanse, abandonnen, akoz delo pa pe arive. Si delo pa pe koule laba kot nou pran delo, nou pou bezwen desann, al pran delo larivyer, monte Kenta, larozwar, mon krwar lafen, sa i en keksoz ki pa vo lapenn. Ler nou ti'n tande pandan sa proze gabyon ki zot pe dir, akoz nou konnen la anler i annan en kantite delo. Nou ti vreman kontan e fotespere nou a ganny sa dan en letan byen, byen vit, akoz nou nepli kapab. Nou defet i delo. Avan sa, sirtou lasesres, kan nou monte proze, delo problenm, lanmar ou anmase. E si ou pe fer sirtou livestock ou kwa, ou pe fer crops ki ou bezwen aroze toulezour, i pa en problenm. Ou zannimo pa pou bennyen, ou laferm pa pou aroze, i pou ta problenm. Kanmenm i annan larivyer, me mon pa konnen si dan prizon i annan bout ki pran, e nou fermye nou ganny afekte. Sa proze i pou anler lo main, anler on top, i pou benefisye nou en kantite. En kantite akoz nou pou ganny presyon pli for. Sa proze pou benefisye apepre 50 a 60 fermye dan rezyon Montagne Posée, Hermitage, Forest Road e osi sa bout par anba prizon. Lot kote semen ki al anba prizon, ki al lo Anse Boileau, nou annan nou 15 fermye ki en bon pe letan pa pe ganny delo lo nou network. Savedir sa gabyon li, i pou fer provizyon pour supply sa bann dimoun, i pou koup semen, pour anvoy delo kot zot, pour zot ganny delo akoz nou baraz kot i ete normally, i ba, e sa bann fermye pa lao nou baraz. Of course, ou pa pou ganny delo. Hermitage nou deza annan en baraz delo. Be sa baraz delo Hermitage, nou ganny bokou bann fermye ki pe ganny later. Prezan, nou annan apepre en trantenn fermye, Hermitage avek Forest Road. Prezan, ler ou pe get kapasite nou aktyel baraz, i pa ase. Prezan, li sa gabyon anler isi, Bon Espoir, i pou supplement delo pour al anvoy anba laba Hermitage, ki nou deza annan sa baraz delo, e la from la, i pou kapab supply delo avek bann dimoun, bann fermye pli ba. Nou annan fermye osi ki dan larezyon isi, la kot baraz i ete, osi pa'n zanmen ganny delo. E sa bann fermye ki pa'n zanmen ganny delo, zot sours delo zot menm. E i arive ki bann moman sek, zot problenm i grav. E la nou ti vwar ki i en landrwa kot i kapab provide delo. E sa, i pou osi ede pour anpes sa bann problenm ki nou gannyen dan bann letan lasesres. E tre byento, nou pou annan sa meter ki normalman nou servi bann delo brit, ki nou pe fer vini pour nou kapab met sak fermye pou annan son meter. E menm pou annan flow rate pour nou kapab rekorde kantite delo ki pe sorti dan sa baraz. Nou ganny en lide apre, avan ki i supply lo bann pti meter kot sak fermye pour pey delo. Pour kapab fer sa proze, Minister responsab pour Lagrikiltir ti osi met en notis dan Nasyon pour zabitan retir zot rakor ki pas kot sa sours delo. E apre diskisyon dan en rankont ki ti fer resaman avek detrwa sa bann zabitan, zot in ariv lo en desizyon kote pour plas rakor. I annan pe dir ou kekfwa i kapab ganny en pe delo later rouz, ler konstriksyon pe an plas, i annan pe dir ou petet zot pa pou ganny delo. E nou provizyon pou an plas, nou menm koz ek bann project officers la, se ki nou pe fer provizyon pour nou kapab tir zot rakor, anvoy li en fason ki en pe pli o, kot pou napa later rouz pour disturb. Zot pou still kontinyen ganny zot delo zot. E an plis, nou pou annan monitoring, nou bann zofisye pou lo teren, komansman proze, ziska ler proze i fini, nou pou annan dimoun, every keksoz ki pou arive, ki nou pe war i annan en pti problenm, nou pou fer sir nou met keksoz drwat. E nou osi, nou dir ek fermye osi, pran kontak avek nou, zot annan nou nimero, e any pti keksoz ki nou annan problenm, kontakte mwan, ouswa bann zofisye. E nou, nou pou la dispozisyon pour nou intervene, any keksoz ki pe arive. Apre ki proze i konplete, zot pou osi aranz li par plant bann pye palm e lezot plan. E se lakonpannyen BS Construction ki'n ganny kontra pour fer li. Prezidan Wavel Ramkalawan pou konmans son seri miting piblik dan tou distrik apartir demen. Sa premye miting demen pou fer Bel Ombre dan sant kominoter e pou konmans 5 er apremidi. Lezot miting sa semenn pou deroul La Rivière Anglaise, Mont Buxton, Roche Caiman, Anse Boileau e Glacis. Meeting ki ti pou fer Merkredi Pointe Larue in ganny ranvoye pour pli tar. Sa se akoz MNA sa distrik i an misyon aletranze. En nouvo dat pou anonse pli tar. Tou sa bann rankont dan bann distrik pou pas an direk lo YouTube ek Facebook. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon lasemenn konmansman demen.